Уе зӕр хорз, национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Херсоны цӕрджытӕй сӕ цӕрӕн бынӕттӕ ӕнӕбары чи ныууагъта, уыдонӕн цӕрӕнуӕтты сертификаттӕ ратдзысты, бафиддзысты сын 100 000 сомы бӕрц материалон ӕххуыс дӕр. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады ӕмбырды, уый радзурдзыстӕм. Нымӕцон ногдзинӕдтӕй пайда кӕнын бацамонын се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн сӕрмагонд проекты фӕлгӕты хъуыддагыл архайынц ӕвзыгъд фӕсивӕды къорд гранты фӕрӕзты руаджы. Ӕцӕг дзы нӕ тӕрсын. Нӕ дӕ уырны? Код райс кард, мӕ зӕрдӕмӕ ныссадз. Йӕ цардӕй ахицӕн Ирон театры раззагдӕр актертӕй иу Хуыгаты Сурен. Ирд курдиат ӕмӕ дӕсгай сурӕттӕ театры сценӕйыл ӕмӕ кинойы. Хуыгаты Сурены сфӕлдыстадон фӕндаг нӕ равдысты ӕрмӕджы. Регионтӕн ныр сӕ бон уыдзӕн ӕфсӕддон службӕйӕ чи ацыд ӕмӕ фатертӕ кӕй нӕ бахъуыд, уыдоны цӕрӕнуӕтты цӕрджытӕн дӕттын. Ахӕм сӕрмагонд закъон бафыста Владимир Путин, фатертӕ кӕмӕн ратдзысты, уыдоны хсӕн ис Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕ ӕмӕ инвалидтӕ, стӕй ахӕм адӕмӕй чи амардис ныридӕгӕн, уыдоны бинонтӕ. Уымӕй уӕлдай ма закъонмӕ гӕсгӕ фатертӕ ӕмбӕлы радиацион авариты рӕстӕг хъыгдӕрд чи баййӕфта, стӕй сӕ иуварс кӕныны чи архайдта, уыдон, стӕй сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын кӕй хъӕуы, ахӕм ӕфсӕддон цауты архайджыты, инвалидты ӕмӕ сӕ бинонты. Уыимӕ ма рынчын сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, уыдоны дӕр. Херсоны цӕрджытӕй сӕ цӕрӕн бынӕттӕ ӕнӕбары чи ныууагъта, уыдонӕн цӕрӕнуӕтты сертификаттӕ ратдзысты, бафиддзысты сын 100 000 сомы бӕрц материалон ӕххуыс дӕр. Ахӕм уынаффӕ рахастой абон хицауады ӕмбырды. Уымӕй уӕлдай министрты кабинет сбӕлвырд кодта ипотекӕйӕн йӕ фыццаг фиддонӕн милуан бӕрц бӕлвырд нысангонд субсидитӕ чи райсдзӕн, уыдоны номхыгъд ӕмбӕлы ӕрыгон специалисттӕн. Проект арӕзт у сӕрмагондӕй хъӕуты цӕрджытӕн, ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ культурӕйы кусджытӕн. Этим решением мы полностью завершаем программу текущего года. 40 участников программы из республиканского бюджета на эти цели также было направлено 40 миллионов рублей. Это хорошее подспорье молодым людям. Поэтому в следующем году нужно эти все механизмы поддержки применять. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой регионы бюджетӕй автоколоннӕ 12 дӕсӕн субсиди рахай кӕныныл. Ӕхцайӕ балхӕндзысты бӕлццӕттӕ ласӕн хӕдтулгӕтӕ. Уымӕй уӕлдай, Бремсбергмӕ бацӕуӕн рӕстӕгмӕ хи къухтӕм ратдзысты, фӕндаджы хай цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн. Дарддӕр ӕй фӕстӕмӕ республикӕйы исбонадмӕ бахӕсдзысты. Куыстытӕ цӕудзысты Хъобаны ног инвестицион проекты фӕлгӕты. Это часть примерно чуть более 1 километра, потому что они ведут берегоукрепительные работы, ну и хотят обустроить всю набережную. Для этого как бы дорога не вписывается в их, как говорится, ландшафтное проектирование, и для этого мы им передаем. И, ну, естественно, со своими требованиями, чтобы, значит, при реконструкции были соблюдены все параметры дороги, а также, ну, отвечала безопасности. Цӕгат Ирыстоны цӕуы профилактикон мадзал фистӕгӕй цӕуӕг ахӕсдзӕн фарӕстӕм декабры онг. Уӕлдай ӕргом паддзахадон инспектортӕ здахынц, кӕм не мбӕлы, уым фӕндаджы сӕрты чи хизы, уыцы адӕммӕ. Уӕдӕ кӕсынц сӕрмагонд бынӕтты фистӕгӕй цӕуджытӕн фӕндаг чи нӕ дӕтты, уыцы шофыртӕм дӕр. Ивар сӕ кӕнынц 10 500 сомӕй 2500 сомы онг. Фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ рад хӕссынц ӕппӕтӕй фылдӕр фистӕгӕй цӕуджытӕ кӕм ис, уыцы бынӕтты. Иу фиппаинаг та ма ахӕм цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй изӕрдалынгты пайда кӕной рухсыздахӕн фӕрӕзтӕй. Иу хатт ма адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, цӕмӕй фӕндаджы сӕрты хизой сӕрмагонд, нысангонд бынӕтты. Сӕрды Алан Горбунов фӕсивӕдон форум Машук-ы рамбылдта грант. Лӕппу йӕ къордимӕ иумӕ сӕ проект ӕххӕст кӕнынц инклюзивон сфӕлдыстадон лабораторийы «Мои идеи – твое воплощение», зӕгъгӕ. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм адӕмӕн фӕсивӕд ӕххуыс кӕнынц нымӕцон сервистӕй пайда кӕнын базонын. Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн хъӕугӕ проекты тыххӕй. Се нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ кӕд сӕ авналӕнтӕ цыбыр сты, уӕддӕр сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ нысӕнттӕ сты бӕллиццаг. Дыууын фыццӕгӕм ӕнусы технологиты дуджы нымӕцон гӕнӕнтӕй пайда кӕнын алкӕй дӕр фӕнды. Ацы фӕсивӕд дӕр фӕстейы нӕ зайынц. Архайынц сӕрмагонд сфӕлдыстадон лабораторийы. Спектакльтӕ ӕвӕрыны сӕм стыр фӕлтӕрддзинад ис. Ныр та ма нымӕцон дунейы алы къуыммӕ дӕр фӕндаг базондзысты. Приходили новые люди к нам в творческую лабораторию, которые имели, не имели вообще представления о компьютерной грамотности, постоянно просили там поучаствовать в онлайн-голосовании, зарегистрировать их, допустим, в госуслугах тех же, научить пользоваться там различными сервисами, такими как доставка еды, различными соцсетями. Алан Горбунов амоны сӕрмагонд гӕнӕнты ахуыртӕ. Нымӕцон сервистӕй пайда кӕнынӕн ӕххуыс сты программон ӕмӕ аппаратон фӕрӕзтӕ. Зӕгъӕм, айтрекер. Гарз сӕрыл бафидар кӕнынц ӕмӕ адӕймаг компьютерӕй пайда кӕны цӕстыты змӕлды руаджы. Ахӕм гӕнӕнтимӕ Аланы фӕнды базонгӕ кӕнын сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ бинонты. Каждому нужен особый подход. То есть ребята с различными поражениями, ну, в разных областях, кто-то там не видит, кто-то не ходит, кто-то... Ну, у всех разные проблемы, и каждому нужно подстроиться. Иу проект скӕныныл Алан Горбунов не рлӕууыд. Ныртӕккӕ цӕуы уӕлӕфтуан стикеры райрӕзт. Йе ххуысӕй ис базонӕн ирон ӕвзаджы дзургӕ ныхасы ӕууӕлтӕ тӕккӕ райдианӕй. Амоны раст дзурыны ахаст, тӕлмац, растфыссынад. Ацы хъуыды йӕм ӕнӕнхъӕлӕджы фӕзынд. Йӕ къордимӕ сфӕнд кодта ирон спектакль сӕвӕрын. Фӕлӕ архайджытӕ ирон ӕвзаг хорз нӕ зыдтой. Фарста райхалынӕн сын феххуыс форум Машук-ы цы грант рамбылдтой, уый. Бакуыстой йыл ӕгас къордӕй дӕр. С иллюстрациями для приложений, они, ну, в плане того, что они не могут сами нарисовать, но они могут подсказать, в каком стиле, ну, идею саму рисунка, картинки, дизайн приложения тоже мы вместе с ними обсуждаем. Также, ну, программную часть мы с ними разрабатываем, продумываем структуру базы данных, архитектуру приложения. В этом плане я их и обучаю, и они мне помогают. Ныртӕккӕ Алан ӕмӕ йӕ къорд кӕнынц уӕлӕфтуаны архайд фӕуӕрӕхдӕр кӕныны куыст. Бафтаудзысты йӕм ног ӕууӕлтӕ, ныхӕстӕ, нывтӕ. Цӕттӕ у бӕрӕггӕнӕнты бындур ӕмӕ архитектурӕ дӕр. Уалдзӕджы кӕрон та республикӕйы цӕрджытӕн фадат уыдзӕн, сӕ мобилон телефонты цы уӕлӕфтуантӕ ис, уыдонмӕ бафтауын стикер дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Федералон программӕйы фӕлгӕты 26 студенты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон базарадон-экономикон колледжӕй стажировкӕ ацыдысты Турцийы. Ӕхсӕз мӕйы дӕргъы компани Килит Группы фысымуӕтты бындурыл сын уыд практикон ахуыртӕ. Анталийы былгӕрон компани нымад у егъаудӕрыл. Уӕвгӕ ӕмгуыстад кӕнынц 38 уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонимӕ ӕмӕ цыппар колледжимӕ. Экскурсоводтӕ, гидтӕ, хостестӕ, хӕринаггӕнджытӕ, дзулфыцджытӕ. Фӕлтӕрддзинадӕй уӕлдай ма студенттӕ истой мызд дӕр. Октябры та нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой студентты. Федтой, хорз уавӕрты кӕй цӕрынц ӕмӕ фӕллой кӕнынц, уый. Турцийы минӕвӕрттӕ дӕр загътой, нӕ студенттӕ зӕрдиагӕй кӕй архайдтой. Ӕрӕджы та ма туркаг компанийы уӕнгтӕ уыдысты Цӕгат Ирыстоны базарадон-экономикон колледжы. Скодтой хатдзӕгтӕ сӕ иумӕйаг архайдӕн, ӕрныхас кодтой сӕ дарддӕры ӕмгуыстадыл. Туркаг компаниимӕ бафыстам гӕххӕтт, кӕцыйы сбӕрӕг кодтам мӕнӕн ахуырдоны ахуырдзаутӕ стажировкӕмӕ ӕмӕ практикӕмӕ фӕсарӕнтӕм кӕй цӕудзысты, уый. Фӕзынди уыцы уавӕр, кӕцымӕ рагӕй дӕр бӕллыдыстӕм. Уымӕ гӕсгӕ мӕ зонӕм, ӕппӕт дунейы цӕрджытӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ Туркмӕ улӕфынмӕ цӕуынц, ӕмӕ дзы ис ахӕм уавӕртӕ, кӕцытӕ абон мӕнӕ мидӕг Ирыстоны мидӕг ӕмӕ Уӕрӕсейы мидӕг нӕ бон ахуырдзауӕн равдисӕн нӕй. Нӕй нӕм ахӕм уавӕртӕ. Уым та сты алкӕй дӕр хъӕуы дӕсны кусджытӕ. Мӕ сӕ кӕцӕй ӕрхӕссӕм ӕппӕты фаг куыд уой, афтӕ. Стод алкӕй хъӕуы амӕй ай хуыздӕртӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ ахуырдонӕн ёй фӕзынди ног амалӕй. цӕмӕй ма ноджы фылдӕр зонындзинӕдтӕ раттӕм стажировкӕмӕ практикӕйы мидӕг компани Турчы мидӕг. Афӕдз дзы бакуыстам, мӕнӕ дзы фыццаг гӕпп акодтам, афтӕ зӕгъӕн ис. Фӕззӕджы фӕцыдыстӕм, цӕмӕй йӕ фенӕм, куыд архайынц нӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ сӕ уавӕрты цӕрынц, уый. Ӕмӕ тынг зӕрдӕрухсӕй ссыдыстӕм, сывӕллӕттӕ сӕхи рӕсугъд равдыстой. Стратегическая задача в первую очередь – это именно создать такую основу, создать плацдарм для развития кадрового потенциала в сфере гостеприимства и около, скажем так, туристической сферы именно здесь, на нашей родине, в России. Сотрудничество продолжается, и мы очень надеемся, что оно будет только развиваться и сохраниться на долгие-долгие годы. Дыууӕ азы размӕ Руслан Деревянкомӕ рабӕрӕг лейкозы хуызтӕй иу, цалдӕр мӕй дӕргъы лӕппуйы дзӕбӕх кодтой Мӕскуыйы. Йе нӕниздзинад фӕхуыздӕр ӕмӕ йӕ рафыстой, бацыд фыццӕгӕм къласмӕ дӕр, фӕлӕ фӕстӕдӕр йӕ уавӕр ногӕй февзӕр. Ныртӕккӕ бинонтӕ сты Мӕскуыйы. Иумӕ нӕ бон у Русланӕн баххуыс кӕнын, хъӕлдзӕг ӕмӕ цардӕфсӕст адӕймаг суӕвынӕн. Авдаздзыд Руслан тох кӕны уӕззау низимӕ. Дыууӕ азы размӕ дӕр ма сывӕллон ӕнӕниз уыд. Ахӕм бӕллӕхы бахаудзӕн, уый ӕнхъӕл дӕр ничи уыд. Ӕнӕнхъӕлӕджы йӕ буары тӕвд бӕрзонд схызт, тынг рысти йӕ бӕхбӕттӕн. Ӕмӕ афтӕ цалдӕр боны дӕргъы. Ныййарджытӕ ӕххуысмӕ фӕсидтысты республикон клиникон рынчындоны дохтыртӕм. Уым чысыл пациентӕн скодтой рентген, КТ, УЗИ, фӕлӕ уӕззау низы ӕууӕлтӕ нӕ рабӕрӕг сты. Фӕстӕдӕр Русланы хирургон хайадмӕ аивтой, кӕд ӕм остеомиелит ис, зӕгъгӕ. Низ бӕлвырдӕй рабӕрӕг ӕрмӕст стӕгмагъзы пункцийы фӕстӕ. У нас взяли анализ крови, и то есть там уже было что-то у нас не то, у нас лейкоциты, все уже тромбоциты упали. Вызвали гематолога. Гематолог провела ему пункцию костного мозга. У нас обнаружили бластов уже было 71% в костном мозге. Иртӕстыты фӕстӕ рабӕрӕг лимфобластон лейкоз. Лӕппуйы дзӕбӕх кодтой Мӕскуыйы Николай Блохины номыл наукон-иртасӕн институты. Уым фӕхуыссыд аст мӕйы. Химион терапийы ӕртӕ курсы фӕстӕ сывӕллоны уавӕр фӕхуыздӕр, райдыдта ремисси. Феххуыс ын Германийӕ ласт нырыккон хос, йӕ аргъ ӕртӕ милуан сомӕй фылдӕр. Рынчындонӕй йӕ куы рафыстой, уӕддӕр ӕппыныдзух цыд дохтырты ӕркастытӕ. Сентябры та лӕппу бацыд фыццӕгӕм къласмӕ, фӕлӕ бирӕ нӕ ацахуыр кодта, рабӕрӕг ӕм тъӕнгты инфекци. Приходил, у него то голова болела, его тошнило, рвало бывало. К вечеру нормально, все, ребенок нормальный, то есть потом, ну, может, недели две он опять жалуется на головные боли, опять его рвет. И вот когда он инфекцией заболел, мы перестали уже ходить. Русланы бӕллиц у космонавты суӕвын ӕмӕ мӕймӕ атӕхын, фӕлӕ иунӕгӕй нӕ, йемӕ йӕ бинонты дӕр ӕнӕмӕнг акӕндзӕн. Йе мгӕрттимӕ йӕ фӕнды фылдӕр рӕстӕг ӕрвитын, фӕлӕ уал нырма йӕ цуры ӕппыныдзух ис ӕрмӕст йӕ хо Геля. Лӕппу ныв кӕнын бирӕ уарзы. Вот Моника, вот мышка, вот кукуюша. Мышка хочет скушать кукуюшу, а Моника хочет мышку скушать. Сывӕллоны сдзӕбӕх кӕныны фаг йӕ ныййарджытӕм фӕрӕзтӕ нӕй. Раздӕр фонд World Vita-йы ӕххуысӕй ӕхца ӕрӕмбырд кодтой бонмӕ. Химион терапийы фыццаг курсы фӕстӕ йын дохтыртӕ хостӕ рафысдзысты, сӕ аргъ дӕр уӕд сбӕрӕг уыдзӕн. Ныртӕккӕ бинонтӕ сты Мӕскуыйы. Гыццыл Русланы не ххуыс тынг хъӕуы. Иумӕ йын нӕ бон у баххуыс кӕнын. Ӕмӕ та ногӕй ӕрлӕудзысты хъӕлдзӕг бонтӕ. Фылдӕр рӕстӕг ӕрвитдзӕн йӕ хӕлӕрттимӕ, цӕудзӕн скъоламӕ. Сӕйрагдӕр та уыдзӕн амондджын ӕмӕ бирӕ фӕцӕрдзӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галабаты Анна, Дудайты Артур. Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, Уӕрӕсейы сгуыхт артист, йӕ цардӕй ахицӕн ирон театры раззагдӕр актертӕй иу, ӕгӕрон курдиаты хицау Хуыгаты Сурен. Театралон аивадмӕ цы стыр ӕвӕрӕн бахаста, уымӕн аргъ скӕнын зын у. Йӕ алы сурӕты та ныууагъта йӕ уды иу хай. Мах йеддӕмӕ хӕсты быдыры никӕмӕн ӕрбайсӕфт йӕ дарӕг. Ниу-ма сын цӕссыгтӕй раздӕхӕн куы уаид, Ӕгӕрон курдиат ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ хъӕлӕс ахӕмӕй зонынц Хуыгаты Сурены аивадуарзджытӕ. Йӕ алы сурӕт дӕр цыд йӕ удӕй ӕмӕ уымӕн хӕццӕ кодта алы театрдзаумӕ дӕр. Адӕймагмӕ-иу афтӕ кастис, цыма йын йӕ алы хъайтары цард дӕр у хӕстӕг, Ахӕм ирдӕй сын-иу раргом кодта сӕ миддуне сценӕйы ӕмӕ кинойы. Фӕлӕ Сурен йӕхӕдӕг йӕхимӕ уыд тынг домаг. Йӕ алы спектаклы фӕстӕ дӕр ӕм-иу афтӕ кастис, цыма йӕ бон хуыздӕр ахъазын уыд. Спектакль куы ахъазын, ӕрмӕногӕй куы ахъазин. Куыддӕр фӕвӕййы. Хуыздӕр, ӕндӕр. Уӕдӕ ӕндӕр хуызон ахъазин. Куыддӕр фӕвӕййы, афтӕ Ирмӕ ногӕй фӕхъазин. Ну, мӕхи зӕрдӕмӕ нӕ цӕуын, ну, хай мӕм зӕрдзинад ӕвӕццӕгӕн. Хистӕртӕн аккаг кӕстӕр, ӕрыгон артисттӕн та дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Ахӕм уыд Сурен, хорз хӕлар йӕхӕдӕг ӕмӕ ахӕм ӕмгӕртты уыд йӕхицӕн дӕр. Бибо мын иу диссаджы ныхас загъта. Бирӕ диссаджы ныхӕстӕ фӕкодта, фӕлӕ алы республикӕйы дӕр, дам, хъуамӕ ӕрдхорд лӕг. Ерман Адыгейы зӕхӕвзар, уӕдӕ Кабардайы ахӕм сагӕрдхӕрдтӕ Зариф. Ну, кӕцы мын республикӕйы, уӕдӕ Чечняйы дагур рохсаг уӕд ӕрмадӕр ныдзи, фӕлӕ уыдон куы нӕ уой, уӕд ӕнӕрдхордӕй Цхинвал куы нӕ кӕнын. Ирон адӕммӕ ӕрдхорддзинад уый ӕвӕццӕгӕн нӕ туджимӕ. Ирон театрӕн Хуыгаты Сурен фӕлӕггад кодта 40 азӕй фылдӕр, цалынмӕ цал сурӕты йын бантыст саразын йӕ уарзон сценӕйыл. Уырыссаг, фӕсарӕйнаг ӕмӕ ирон классикӕ. Суренӕн-иу бантыстис алыхуызон хъайтартӕ уӕвын дӕр. Йӕ алывӕрсыг курдиат раргом кӕныныл райдыдта архайын Щепкины номыл театралон училищӕйы. Фыццаг хатт ирон театры сценӕмӕ рацыд 1985 азы. Уӕд ахъазыд Пепелы роль спектакль «Царды быны». Диссаджы зӕронд лӕг ӕрбакодтой, Наташа. Сымахӕй хуыздӕр у. Андрей, дӕ бинойнаг махмӕ ис, фӕстӕдӕр ӕм ӕрбацу, нӕ? Хорз. Уӕлдай хорз Суренӕн ӕнтыстис уарзондзинады сценӕты хъазын. Ахӕм ӕнӕхин ӕмӕ сыгъдӕг ӕнкъарӕнтӕ равдисын абоны онг никӕмӕн ма бантыст, зӕгъынц театрдзаутӕ. Йӕ алы ролы фӕстӕ-иу загъта, ӕнӕ йе мкусджыты ӕххуысӕй йын афтӕ кӕй нӕ рауадаид, ӕмӕ йӕхи хуыдта амонджын, йӕ алыварс хорз адӕм кӕй уыдис. Дӕ бинонтӕй дӕ зӕрдӕ куы рухс кӕна, дӕ куыстӕй дӕ зӕрдӕ рухс куы кӕна, дӕ гыццыл Ирыстоны куы уарзай, дӕ адӕмы куы уарзай, уӕд лӕг амондджын хъуамӕ ма амондӕн ницы хъӕуы. Тынг райсом сыстмӕ куы акӕсай дӕ сыхӕгтӕм, дӕ хъӕубӕстӕм, дӕ куыстмӕ куы ссай, амонд уӕдӕ цы у, райгъал та дӕм амонд уӕдӕ ӕви цы у. Къостайы Фатимӕйы Ибрагим Максим Горькийы «На дне»-мӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Царды быны» Васька Пепел, Эдгар Шекспиры «Король Лиры», Хуыгаты Георы хъӕздыг хӕдзары Солам, Чобырта сау нымӕты ӕмӕ ма бирӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр рольтӕ. Алывӕрсыг курдиат ӕмӕ ӕцӕг ӕнкъарӕнтӕ йӕ алы сурӕты дӕр бавӕрдта йӕ уды иу хай. Гукаты Иринӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.